Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah, para pendengar video ini yang disiarkan daripada Masjid Mujahidin, alhamdulillah kita bersama-sama untuk mendengarkan ceramah ringkas tentang mengenai kelebihan malam nisfu Sya'ban. Alhamdulillah, moga-moga Allah Subhanahu wa taala hindarkan kita daripada penyakit wabak Covid-19 ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala dengan secepatnya melenyapkan penyakit ini, amin ya rabbal alamin. Baik para pendengar sekalian, alhamdulillah kita sekarang ini berada di dalam bulan Sya'ban, dan salah satu bulan daripada 12 bulan yang Allah Subhanahu wa taala tentukan. Dan setentunya bulan Sya'ban ini ada kemuliaannya, ada kelebihannya. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Rajab syahrullah, Sya'ban syahri, wa Ramadan syahru ummati. Yang bermaksud bulan Rajab itu adalah bulan Allah, bulan Sya'ban adalah bulan aku, kata Nabi, dan bulan Ramadan adalah bulan umat aku. Alhamdulillah, di dalam bulan Sya'ban ini kita akan melangkah seterusnya pada bulan Ramadan. Sudah setentunya bulan Sya'ban ini ada kelebihan, umpamanya ialah malam nisfunya, iaitu malam yang sebahagian malam daripada bulan Sya'ban, iaitu malam yang ke-15. Tiap-tiap bulan ada kelebihannya, seperti bulan Muharram dengan kelebihan hari Ashura, bulan Zulhijjah ada hari atau kelebihan bulan Haji, atau juga dinamakan sebagai hari Arafah. Bulan Rajab terkenal dengan bulan Isra dan Mi'raj. Begitu juga dengan bulan Sya'ban pada malam nisfunya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis yang diriwayatkan daripada Daruqutni dan Ibnu Majah, "Iza kanat lailatun nisfi min Sya'ban faqumu lailaha wa sumu naharaha fa innallaha yanzilu fiha li ghurubiha asy-syams ila sama'id dunya fayaqulu ala min mustaghfirin fa aghfirullah, ala min mustarzikin fa arzuquh, ala min mubtali fa afih, ala kadza hatta yatlu'ul fajr." Yang bermaksud, apabila tiba malam nisfu Sya'ban, maka bangunlah pada malamnya dan berpuasalah pada siangnya. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala turun ke langit dunia lalu berkata, adakah di antara mereka yang meminta pengampunan, maka aku akan ampunkan. Bagi mereka yang memohon rezeki, Allah akan berikan rezeki kepadanya. Bagi mereka yang memohonkan agar terhindar daripada bala bencana, maka akan berikan kepada mereka kesihatan. Dan begitulah seterusnya yang diinginkan oleh hamba Allah yang ingin berdoa sampailah waktu fajar tiba. Di sini kita mengambil peluang, hadirin dan hadirat sekalian, para penonton, agar kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekiranya kita berdosa, apa saja dosa, walaupun dosa ni seperti buih di lautan, terlalu banyak dosa yang kita lakukan, mohonlah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan pada malam tersebut Allah akan mengampunkan segala dosa kita. Begitu juga dengan rezeki, para hadirin sekalian. Kalau kita merasakan kurangnya rezeki, maka ambillah peluang untuk kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam nisfu Sya'ban, memohon kepada Allah agar ditambahkan rezeki. Kelebihan yang kedua, malam nisfu Sya'ban. Hadis yang diriwayatkan daripada Tabrani daripada Muaz bin Jabal, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud,
Allah Subhanahu wa ta'ala turun pada malam nisfu Sya'ban kepada hambanya, bermaksud untuk mengampunkan seluruh makhluknya kecuali terhadap orang yang berbuat syirik, illa li musyrikin aw musyahin, yang bermaksud kecuali bagi orang yang melakukan syirik, yakni menduakan Allah. Jadi orang yang menduakan Allah, Allah tidak akan ampunkan dosanya. Orang yang melakukan kejahatan, mengadu domba dan sebagainya, munafik, orang ini juga Allah Subhanahu wa ta'ala tidak akan ampunkan. Manakala hadis yang lain daripada yang diriwayatkan daripada At-Tirmizi, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan malam nisfu Sya'ban hazihi lailati nisfu hazihi lailati nisfi min Sya'ban yaghfirullahu lil mustaghfirin atau yarhamul mustarhimin, yang bermaksud Allah Subhanahu wa ta'ala mengampunkan segala dosa-dosa orang yang minta pengampunan, dan juga dicintainya bagi orang-orang yang mencintainya. Maka itu ambil peluang ini untuk kita senantiasa minta pengampunan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Baik, alhamdulillah, amalan yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika malam nisfu Sya'ban. Suatu ketika Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha bertanyakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam pada malam nisfu Sya'ban. Dia tanya, malam apakah ini ya Rasulullah? Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, inilah malam nisfu Sya'ban, malam yang diampunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dosa-dosa hamba-hambanya. Malam juga, malam nisfu Sya'ban juga malam yang Allah turunkan segala rezeki, dan malam nisfu Sya'ban juga malam yang diperkenankan segala permintaan hamba-hambanya. Kemudian Sayyidatina Aisyah apabila melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang bersujud dan mendengar, Sayyidatina Aisyah mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika sujud, Nabi berdoa dengan doa a'udzu bi'afwika min uqubatik wa a'udzu biridaka min sakhatik wa a'udzu bika minka jalla wajhuk la uhsi sana'an 'alaik anta kama asnaita 'ala nafsik. Inilah doa Nabi sallallahu alaihi wasallam, permintaan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi sedang beribadah pada malam nisfu Sya'ban. Apakah maknanya? A'udzu bi'afwika min uqubatik, aku berlindung dengan keampunanmu daripada seksaanmu. Wa a'udzu biridaka min sakhatik, aku berlindung dengan keredaanmu daripada kesalahan-kesalahan kepadamu. Hingga akhir, aku berlindung daripadamu, engkau yang maha tinggi, yang tidak terhitung daripada segala pujian untukmu. Engkaulah yang maha terpuji daripada segala pujian. Itulah doa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam lakukan ketika sedang sujud, yakni salat kepada Allah Subhanahu wa taala. Di sini kita boleh mengambil kesempatan, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, untuk kita senantiasa perbanyakkan ibadah. Kalau kita merasakan untuk membaca Quran, silakan. Kalau kita rasakan untuk solat qiyamul lail, solat tahajud, tasbih dan selainnya, silakan. Yang penting kita beramal pada malam tersebut. Sebab dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah membuka pada malam-malam kebaikan. Ada beberapa malam yang Allah Ta'ala buka kebaikan, iaitu di antaranya ialah malam Idul Adha, yang kedua malam Idul Fitri, dan yang ketiga di antaranya ialah malam nisfu Sya'ban. Semoga dengan ibadah kita pada malam nisfu Sya'ban, Allah Subhanahu wa ta'ala dekatkan kita, hambanya, kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Dan amalan yang dilakukan oleh jamaah kita, biasanya kita di Singapura dan kita melakukannya di masjid-masjid, selain daripada pembacaan surah Yasin, ada juga doa yang sama-sama kita membacanya. Di antara wirid dan doa yang biasa kita baca pada malam nisfu Sya'ban di serata masjid-masjid Singapura, di antara doanya ialah Allahumma ya zal manni fala yamunnu alaihi ya zal jalali wal ikram ya zat tawli wal in'am la ilaha illa anta zahar laji'in wa ma'man al khaifin in kunta katabtani indaka fi ummil kitab syaqiyan famhu anni syaqa wa asibni indaka sa'idan muwaffiqa lil khair wa in kunta katabtani indaka fi ummil kitab mahruman muqtarra alayya fir rizq famhu hurmani wa yassir rizqi wa asbitni indaka sa'ida muwaffiqa lil khair fa innaka taqulu fi kitabik. Inilah doa yang sering kita baca pada malam nisfu Sya'ban dengan jemaah kita di Singapura. Moga-moga insya-Allah dengan pembacaan doa tersebut, amalan yang kita lakukan pada malam nisfu Sya'ban, Allah Subhanahu wa taala perkenankan doa-doa kita, permintaan-permintaan kita. Lebih-lebih lagi sekarang ini kita dilanda penyakit COVID-19. Allah Subhanahu wa taala agar cepat melenyapkannya. Amin ya rabbal alamin. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.